ГӀияхъанлъи ккола бищунго цересел хӀалтӀабазул цояблъун. НикӀо заманалдаса нахъе нилъер анкьумумузго хьихьулаан гӀи-боцӀи. Замана гӀемераб аниги, гӀодоб течӀо нилъер гӀадамаз гьеб хӀалтӀи. Мискинаб гӀумру-яшав букӀаниги, къавулъ гӀи-боцӀи гьечӀев чи вукӀунароан. Нилъер Хунзахъ район букӀана росдал магӀишатазул рахъалъ тӀоцебесеб бакӀ ккурал районазул цояблъун. Кремлялда хӀурматалъул хъущода рукӀана районалъул колхозал миллионеразул цӀарал. Колхозазул магӀишат цебетӀеялъулъ кӀудияб бакӀ ккола гьенир хӀалтӀулел рукӀарал гӀияхъабаз, дояркабаз, механизатораз ва гьел гурел цогидазги. Нилъер район кидалго цебетӀураблъун букӀана поэтаздалъун, политиказдалъун, спортсменаздалъун. Гьеб гуребги росдал магӀишаталъул хӀалтӀухъабаздалъун. Жакъа гьазул хӀакъалъулъ бицуна абураб передача бахъизе ниж щвана Хунзахъ росулъ гӀумру гьабун вугев Алхасов Малахъе. Алхасов Мала ккола республикаялъул машгьурав гӀи-боцӀахъанлъиялъул цӀар щварав удаман. 60-ялдасаги цӀикӀкӀун саназ гӀи-боцӀухъанлъи цебетӀезабизе ва гьездаса бахъулеб продукция цӀикӀкӀинабиялъе гӀоло лъураб хӀаракаталъухъ пачалихъалъ Мала кӀодо гьавуна орденаздалъун ва медалаздалъун. Гьединго Мала кӀодо гьавуна хӀурматалъул ва баркиялъул кагътаздалъунги. Валлагь, дир ясдаб, бищунго рагъдаса хадуси заманги, рагъдал заман, лъугӀули гьадаб период заманги букӀана, гӀаящи дир эменги вукӀана, цохӀо эбелги, дунги бищун цӀикӀкӀарав вугеяха, лъабго-ункъозе, гъожоги кумакги букӀинилан дун имгӀалас вачана хъутаналде. Чан сон букӀар дур гьеб мехалъ? 12 сон букӀан дир яс. Нужер хъизан кӀудияб букӀарищ? Нижер хъизан ункъо чи вукӀана нижер. Щуго вукӀан, цо хвана гъо заманалъ хвана гъо, гъолдаса хадуб хвана гъо хвезин. Гьеб замана щуго вукӀана ниж. Хацинги рокъоб бищун кӀудияв дунги вугеяха, дун вахъинчӀун гӀелищха. Колхозас гьавни гурин, жоги щоли гьечӀун. Жояха жоги кьола колхоз дагь хӀалтӀаниги. Гъодинан вахъанаха гъо, тӀоце гьединан къватӀив вахъан, дун къватӀив вахъан нахъе гъва ругьунлъана. Гъоб ругьунлъараса нахъе цинги дун вагучӀанаха, армиялде инегӀан. ТӀоце гӀияда хадув кий къватӀив вахъар мун, щиб хъутаналдасан байбихьараб? ТӀоце дун къватӀив вахъана, дун къватӀив вахъарг вагъан нужер багӀда, ОскӀовги хъутаналде ягъай гъул хъутаналде. Гъул хъутаналда вукӀан дун Салуго хӀил авали къавутӀа гьагъав вукӀан дир яс гьеб тӀоце вахъараха. Гьени цӀикӀкӀарал гъол гӀуккиги рукӀана гьавуз малъухъинан гьеб цӀудов вукӀана. Вехьлъи гьабулеб чан сон бара дуца? Кинабго данде къан босани? Кинабниги данде къан дица бана 61 сон гӀияда. Дихъа гӀи нахъе инегӀан. ТӀоцебе дуца кумекчи хӀисабалда байбихьара гӀиялъул? ТӀоце дун кумек хӀисабалда вукӀан дун гъойха олан дополнительный вехьилан. Дун гьитӀинчи вилъуха, гъол цӀикӀкӀарал чагӀиги рукӀанаха, дун гьитӀинчиги вукӀан. Дун цинги дополнительный вехь вукӀуна. Гъози цинги киян щвананиги ха, гъози мухьги цогидаги гъози ди постоянно бихьизаб жо вукӀуна. МоцӀрой 45 трудодень. Гьелдасан байбихьана ха дица цинги тӀоце динагъ жуан. Риида магӀардиги хасал гъвейги эбазал хьвадилуана. Дагьа кумекалъе вехьлъун хӀалтӀун хадув духъе кьун буго удаманлъи, старший вехьин абулун нилъер чагӀаца. Гьел гьеб хӀалтӀи дуда захӀмалъарищ, гӀухьи рачине, кинабго гӀиял тӀалаб тӀаде босизе захӀматаб букӀарищ? БатӀаго, дир яс, захӀмалъи гьезиги дигъо батӀаго дигӀан бокьунги букӀинчӀо. Щай дица жаваб кьезе кколи, цогидаб гьайли гьадинаб жо гъоз авна хацинги тана дун гъолда. Гьелдаса хадуб батӀаго гьел гӀухьи дица гьедигӀан ралайзе ккечӀо. Дунги гӀолохъанчи вукӀун, гӀолохъай дида ускӀайги рачӀун рукӀанаха. Цинги гъолъ дида бигьалъулев вукӀана. Дунго тӀамуралдаса нахъе. 64 соналдаса нахъе дун гьаниб нахъе инегӀан старший вехьлъун вагъаричӀо. Цере кьварара рукӀанаха законал, жиб-жиб чахъдада хадуб кьегӀер цӀунизе кколаан, бетӀер камичӀого тӀаде рачӀун жал нужер план-графикги жой букӀан доб мех, букӀинчӀищ? Доб заманалъ, дир яс, букӀана, тӀаса инги бегьулароан, гьересицин бегьуларо, тӀаса инги бегьулароан, капурго хвезеги бегьулароан. Хъураги законный къайдалъ тӀалъулаха. Натуралиги авун. Я кӀиго лъола цо хъураха, я лъабго лъола. Натуралиги авун. Гьединан цӀунулев, хала, гъодин цӀунулеб букӀинчӀани гъоб. Дун вахъар гъоб тӀоце ва кӀигони сонги бан хаду Хъутаналде вилълъуни заманалъ, 35 азарго гӀи бачунев ана Хъутаналде. Цо колхозалъул, я гьал росай, цогидаб мадугьалзабаз хури росай тӀаде чӀвачӀогун. ГьицӀа нижерго колхозалъул. Хъутанца хеди, 45 азарго бачунаан. Гъолцинги хӀукуматлъи кьезе, гъвеха поставкалъи гьанги кьезе кколаан, квасги кьезе кколаан. Щиб кьунаниги, гъвеха кьураб жоялъухъ колхозалъи мухьги кьолев ан. Гьанже щивги, гьанже цинги дуе рехун, ани рехун, гьедин муха. Гьанже гӀиял хутӀар жо гьечӀо гьанже. Бугила гьез колхозги щиб жо лъалар дие дуе. Дур гӀияда нахъ вугеб заманалъ ракӀалдаса унареб лахӀзат кина ккараб? БукӀарищ гьедин лъугьа-бахъин букӀун батаниги, рохалилеб букӀун батаниги, пашманаб букӀун батаниги, ракӀалдаса унареб лъугьа-бахъин кинаб ккараб? Гьара дидаса ракӀалдаса унареб жал чанги ккола гъоб, дуцӀан къоялъ гъоб кьерхар къо кӀочон тун, гьал гьагъадин жо гӀемер ккола гъоб. ГӀазу банги хутӀана, цӀер жоги банги хутӀана, дугӀани жани къотӀунги хутӀана. ХутӀаниги доб кин букӀани росай кварай ругеаха, доб росдацаги кумек гьавулаан. Щай дуздаги бихьулел, доб батӀа дир гӀи гуро доб, хӀукумалъул гӀи. Гьединго цо нухалъ Хъутанци хеде рачӀин ругеаха, адад гӀарахъ магӀарда щвараха, бан тӀаде гӀазунгун, битӀахъе кие кӀанцӀилел лъаларун гӀигиха, бакъунги, квачалиги, гьел гьединеги ккана дугьаги батӀав, тӀаса ин ккечӀого дие. Гъол рукӀана Хъутаналдаса ани магӀарухъе рачӀун. Ани магӀарухъе рачӀун за. Ва багӀарара раса тӀаде дани гӀази барах захӀмалъи букӀинарищ. Гьедин жаги ккола. БукӀани цо кӀудия къварилъи жо ккара лъугьинчӀоха. БатӀав рагъун, сеюн, гьедидодин жоги диде данде чӀвачӀоха, росатлъан гьудвассанил, гьанисанил гъоз авниги диде данде гьедин чи чӀвачӀо, дица гьезие квеш рагӀиги бицинчӀоха. Гъоб букӀана как раз гьаниб хер цеце гӀиял нижер гьанчӀ гӀададинахъе щун вукӀана. Дир гӀи дугьанахъа хутӀун букӀана. Доб гӀиятӀцинги банаха добса долъ гӀазуги, окӀа дузда гьай жо букӀинчӀо, доб рачин якӀги букӀинчӀо доб. КӀияв сордо-къоялъ гӀи дува вукӀана. Лъабабилеб сордоги бана дозуа. Кванай жо гьечӀго. Я. Кванай жо щол букӀун батилищ? Щиб гӀачун гӀазу кванигун гъоз щиб квине? Яха кӀиябил къоялъ, гьалъул васги вачӀана дуе дида хаду, доги вехь вукӀана дица дахъув. Пирилан ТӀалхӀат, доги вукӀана ва дир рочӀохъан, доги вачӀана, дусда хадун цун гьалъул васги вачӀана, нахъе къо радайса дос зооферма щвана. Нижеца тӀокӀ гьай жо, нижеца ункъа цо нижер палан букӀана, доб гӀи эхе бачин. Нес тӀо кини лъазиян букӀинчӀо, я цогидав вукӀинчӀо. Анисан ал лъазиян батилаха. Начальстволъ. Эха къо къоялъ рачӀана, или Исаевги вачӀана дуе, МухӀу ГӀалиевги вачӀана, нижее кумекалъе 20 къоло хадув ничиги вачӀана. Досу долъ ваги рукӀана гьарада лахъана ханиш, гьеле дардаса бакъ баккулех рагъарана, къаси канлъи къотӀара колхозлъул гьада доб баъде. ЛалтӀавли гьоцӀи гьада щвана гӀид ва херги аматана, доб херги квиневна хадузда. ГӀазулъан нух бахъизе захӀматго букӀарищ, кинаб гьорун жоц нух чахъабазе? ТӀоцебе доб тӀаса магӀардаса нижеца цеце гъо зооферма вукӀана. Дибирчи гъо чи Камил. Гъос бакъ гъожо гьоланха, хадуцун дунги гъоб дегӀенги вукӀана. Гъоб дегӀен тӀерхьун якӀги вукӀуна, хадуб букӀанищ, санагӀатуги асан бачун вукӀана. Цо-цоккун гурел чахъу битлъин якӀ вукӀинчӀо. Гъоб гӀазу бан хадуб нух къосун, дуда нух рекӀелъе лъалищ букӀар, нух бахъизе? Доб нахъе къодирияс роцӀар къо вукӀана, доб дуе унияха. Дуе хадун рокъоги унлъил дуе инивги къаси гӀазувалияха. Дуе хадида гьаб рахъи, доб рахъи батӀагьай лъалив, гъоб рекӀехъе гьадин, гъоб рекӀаржолда лъалив къан гъоб. Дуе нахъе хьвадаравлъулха. Кинниги гъоб жугьазе ккечӀого, цохӀо дуе тӀаде вахараха, батан дида, бадин цо къваридасан кьабгӀун цӀун. Валлагь, гьанже гьабасан гьаб жо бахинде лъалай, гьанже къаси гьаъад хутӀани. Гъоб жо ккелаян дирилан, дугӀа гъоркье лъун, дун дуехун анихун, гъоб жоги гьун гъоб къваридасан, цо дагьа нух гьавун дица гъолъи. Гъоб тӀаде нух гьавурахъе дун гъолтӀе тӀаде вахана, щиккани ккелилан. Гъоб къанцӀун бачӀани, щиккани гервилан дун тӀаде вахана. ТӀаде вахун, тӀов дуе вахарас нахъ, тӀов кӀацинги динда рекӀехъе лъаларищха доб мегӀер. КьурулагӀалда цан лъана дунда, кьурулагӀалда гӀазу вукӀуналъул гьороца. Хъавун лъикӀунлъул. Дун рагӀал гъун вутлъанха гӀияй тӀаде. Дуе гӀемерал хӀукуматалъул шапакъатал щун руго. Бищун цебесеб шапакъат щвараб къо ракӀалда бугищ дуда? ТӀоцебесеб шапакъат. ТӀоцебесеб шапакъат щвараб къо дирияс дида гъоб къо-моцӀ ракӀалда гьечӀоха, дулда гъоб книжкалда бугиятан. Дурго букӀара, кин ахӀвал-хӀал букӀар дур? Гьале дун доб заманалъ гьелебго старший вехьлъун вуго заманги букӀан дирияс. Дун ахӀанаха ани, хе, мун Махачкалалде вутлъине кколила. Анисан парткомги вутлъана цадахъ. Дунги вутлъана, дида цадахъ цоги Мавлиев гьитӀин Василан, гъоги старший вукӀана, гъоги вутлъана. Гъосие медаль щванаха, дие гьадаб орден кьуна. Гьениб гӀемерал районалъулги, батӀи районазулги, гъве обкомалде ахӀизе ахӀун вакьун вукӀана гьеб. Дуда ракӀалда кколищ цере нилъер хӀалтӀухъаби кколеб даражаялда кӀодо гьарулел рукӀани? Валлагь, дирияс, гъвеха гьавураб жо кин букӀаниги, гьавурасул гьавураб жо лъали букӀана. Щайгурелъул, гьав чи гьадинан хӀалтӀулеги йиго, гьас гьаб жоги гьавулев вугилан, гьагъав чи ккола. Цекку векӀинарищха? Гьагъадинаб жола. БатӀаго цо вацие батӀи, цо вацие батӀиялъун жо букӀунароан. Вообще баща дуги ахацинги гъосул це тӀолев вуги гъо ккола гьаха. Гьедин жо букӀунан. Гьабураб хӀалтӀухъ рекъараб кӀодо гьабиги букӀунан. О, гьедин жо букӀунаха. ХӀалтӀулев чиясе ва тавагъу хӀалтӀулев чи вокьулаха чиясе. Гъосул цинги дагьаниги гъоб жо гьоли цинги це тӀур вехьи гъоги йивгуни, гъосде оскӀой ини гъол гьитӀиназулги гъира вукӀунан. Гьолохъазулги, эхеде бачин рукӀаниги, гъой къинлъулеха, гӀикъинлъу камбаналде рачӀун рукӀаниги, гъозиги бокьулаха жудего, жо щолиги, жо гьолиги букӀинарищха. РацӀцӀа рагӀарав вехьасухъ рачӀун бокьулев вукӀун мацӀ. Гьеб батилаха лъаларо, гьадинал рукӀуна, гьеле гьитӀин васдескойги унан, гьел цогидадгоскойги уйн рукӀунатила. Жада-жадар гъаб жо гьеб букӀинарищха лъигьалазул. Дуда районалда цере рукӀарал киналго гӀухьи лъалел рукӀунатилаха, нуж цого магӀарде хьвадулел, цого хъутабада рукӀун, чай рукӀинда. Дуца Хунзахъ районалда лъикӀал удаманлъун, лъикӀав вехьлъун рикӀкӀун гӀухьи щал рукӀарал? Валлагь, дирияс, гьев Бакьайсаги вукӀан дида лъали, лъикӀа цее тӀура. КӀиго старший вехь. МухӀаммадищ досда цӀар рукӀарали, точно гьеб ракӀалда гьечӀо. Цояв кинав вукӀарав? Цо ГӀакъил ГӀумарги вукӀана. Цинги гъосда хадув вачӀарав гӀадина, ГӀакъила Мухтарги вукӀана. Гьелги рукӀанаха, дирияс. Нижерго аниги гьелев бищун цӀар арав вукӀанаха, нижер ани колхозалда Мавлиев гьитӀин вас. Гьев вукӀана передовой цее ккурав чи. Ибрагимов МухӀуддин вукӀана, довги хванаха, гьев хвечӀун дол вукӀинищха? Довги хвана, гьевги вукӀана цее тӀур вехь. ГӀумруда нух дуцаго тӀаса бищизе ресги букӀарабани, рокъосан санагӀалъиги букӀарабани, кинаб хъулухъ дуца тӀаса бищил букӀараб? Аллагь, дирияс, гьанже гьересияцун щигьайли илда дир батӀияб пикру щибниги букӀинчӀо. Дуе гӀи боцӀи бокьулани. Гьеб гурчха, гьеб гӀи боцӀи бокьулани, гьелъ дица батӀияб жо тӀаса бищунеб гьечӀоха. 12 сон барас нахъе гӀи боцӀуда хадув вукӀаниги, тӀаде заман щведал мун хӀукуматалда цебе бугеб дурго болжал тӀубазе армиялде витӀана. ВитӀанаха. Киве мун ккарав ва чан сон дуца армиялда бараб? Лъабго сонги, дирияс, дун ана 54-йили соналъ октябралда. Дун тӀавуссун щвана цинги 57-ялъул Новый годалде рокъове. Лъабго сонгӀан заман бан бугоха. Лъабго сонги бащадаги ан дица. Ккеларищ лъабго гъоб октябралъ нахъеги, Лъабго хадугиги. Гьеб заман бана. Мун цеве Дагъистанлъун къватӀиве ун вукӀарищ, гьенив армиялда витӀизегӀан? Лагь, унаран дир, гьеб гьаб чахъухъухъал хадув аргун дунги. Дагъистанлъун къватӀиве тӀоцеве унев гӀолохъанав васасда къватӀисел городал тӀоцебесеб рихьулел мугехъ кинаб бербалагьи, щиб ахӀвал-хӀал букӀараб дур? Валлагь, дир яс, гъира букӀуна, дол горда къватӀиве вахъун, кие айде щун, киширо горда гьадигӀан берцинел он кколаан гъоб. Ани нилъер тӀалъиялда гъоб Махачкалай гъодигӀан гъоб жора букӀинчӀо, доб дуе-дуегӀан берци-берцинаалги ратанаха. Доб дун араб бакӀ, дова тӀоце дун щвараб вукӀана, Челябинскиялда вукӀана. Дова карантин дова вукӀана, довасцинги дун гъоб жонаха, ой, Новосибирскалде. Новосибирск. ТӀокӀацинги дол нилъер цадахъ рукӀарщина 60-ялда хадув чи вукӀана нилъер районалъул. Долги дова тана киналгӀаги, дузда гьоркьоса цохӀо дун ккана гъой, БатӀияде. Цадахъ чи щвечӀо дуе, гьалмагълъиялъе? ЩвечӀо. Дора ратарищ дур Дагъистаналъ лъимал? Дова ратан дир Дагъистан цо кӀиго ватана, долги БатӀияде ккана, дунги БатӀияде вукӀана, дида гъорлъ тӀокӀайил гьел, гьали-гьали кколарищха дуда гвал, дица дарх рукӀарчӀаяли. АбагӀад гьоркьо цохӀо гӀурусавги вуго, цогидал нацменалги ругоха. Гьав цохӀо гьав вуго гӀурус, командир вукӀана гьев. Цогидащина казакал, киргизал. Гьани гьудуллъи цохӀо магӀарулазул гурони гьечӀо дуе, азулгун гьудуллъи гьабизе захӀмат букӀинчӀищ? Бищун дие квешаб жо ан дида мацӀалгоди. КӀиго класс гурин лъугӀичӀи дие щиб мацӀукӀин дозие бицун, дозул дида ициниги. Амма дица лъарачӀван, лъачӀичӀван, квер кквагӀун, бер кквагӀун. Щиванги дуего санагӀалъи гьабун. Диего санагӀат гьабунаха. Дуваса вуссун вачӀун хаду, лъабго сонги бащдаги гъозда гьоркьоги бан, дуца лъикӀго гӀурус мацӀ бицине лъан батил дуда. Диего чадижо ниги лъанаха дир яс. Гьанже нилъеца цо дагьабго гарачӀвал гьавил дур хъизаналда сверун. Кин дур лъай-хъвай ккараб, дур гӀумруда гьудул Башатгун, кида нуж данделъарал? Ниж 70, 8-яли соналъ. 48-яли. Гьех данделъарал. Дур гӀагарлъиялъул ясищ дой йикӀар, яги кин дуда гъой лъар, нужер лъай-хъвай кин ккара? Деги гӀагарчӀужу йикӀана гьадир. Нужер кӀудияб хъизан букӀарищ, чан лъимал рукӀарал, бицинарищ? Анлъул рукӀана нижер. Бищун гьитӀин вас армиялда чӀвана. Гьале гьацул гьанир руго хадубе, яс бищун лъабкъоялъ гьавур гьего, вайзарги цебе гьадинсе гьитӀин гьего. Цоги гиюха манаршен он, дой жакъа хӀалтӀиралха дова. ХӀалтӀулел гьилерщ жокӀудего. Яслиялдего хӀалтӀили, айги яслиялдего хӀалтӀили, дой цоги хӀалтӀилиго, цӀализе цӀалана кинабниги кӀудиял цӀали гьечӀониха, техникумал лъугӀана азул. Цербеги шофер вуха. Лъимал росулъищ ругел яги шагьаралда гӀумру гьабунищ ругел? ХӀокхучӀго росулъ руго. Нужеца гьезие гьедин тарбиящ кьур яги гӀумруялъ гьедин гьаниго хутӀизищ ал хутӀара? ХутӀичӀо ал, нижеца къватӀир риччачӀо. КъватӀир гъол ани рукъо рукӀал. Ясалги рукъо руго, васалги рукъо руго. Кинниги энтӀугьалги руго. Гьаб дур гӀумрудул гьудуласул хӀалтӀизан, захӀматаб, гӀи-боцӀи хъулухъалда ар гӀумру буго асул. Гьесда цадахъ гӀумру гьабизе дуе захӀматаб букӀарабищ? Щиб захӀмалъи дие букӀин букӀаниги, асул гьавали жолъи хъутаналда йикӀинхала цадахъ лъугьунанха дун. КӀвара жо гьавали йукӀанха. Ядилъиниги ана, азул чи гьечӀеяхъала. ИнчӀун щихъе. Гьекъинлъулехалги гьавулан, асие кумек гьавуланха. Ожоги гьавулан. Сакъмарадайин авун йикӀуна ана, дунги хал аскӀор виччай рукӀинерщха. Эл рукӀуна, чалал нижеца бацӀцӀад гьавула, кӀварда жо гьавилуй нижги рукӀуна, нола кинабго жо гьавулаха. Авай эдин гьун цо югияхал, нижетӀе регӀулчи унар окъинлъули жо югияхал. Авахъун дугӀаго вукӀуна. Чолониги вукӀунан ав. ГӀия, кидаго вукӀани, гӀия кьулан асие. Дуе гӀумру абизе хъутаналдайищ бокьулеб букӀарани росулъ? Валлагь, некӀ буго яхъун йикӀарани, гьеб бакӀалда бокьулеб. Цин алъиял кӀудиял урял ацӀалде лъугьа дун, 17 сон ман дица. Мала, дуца гьадин дурго гӀумруялъул борхаталъуса нахъе балагьараб мехалъ, гӀумрудул кинал гъалатӀал риччан ругин кколел дуда? Молодцы. ГъалатӀал. Гьаб дида гьоркьон эс биччар щибниги, занлъи букӀан. Дурго пикру кинаб бугеб, мала? Дир пикру кинаб бугеб, дир яс, дица гьеб гӀи-боцӀиялде байбихьарас нахъе дица батӀия щибниги, батӀия хиял-миялги гьайчӀо. Дица тӀаса бищараб иш дида тӀакъараб къайдалъ дица гьеб хӀалтӀи гьавуна. Гьавралъи начальствоялде бихьана эб. Гьанже нуж кӀиялго, заманги щун, хӀалтӀизеги кколареб гӀодор рукӀараб заман бугеб мех, диналдехун кинаб бербалагьи бугеб, кинаб бакӀ кколеб дур гӀумрудулъ диналъ? Валлагь, дир яс, гьанже гъоб гъолде руссичӀо, нижеца щихъайилан, гьанже цо хӀетӀе дуе жаниб бегьун буго, жаниб нух щвечӀого. ТӀарукӀелъало, доб тезе гьелищ, какги кӀалги тезе гьелищ? Какги кӀалги. ЛъикӀа жо бачӀана, лъе Дагъистаналде бачӀана. Бусурбанлъи гъужор. Анцого цо алъуб буги жоха, я хӀукуматлъул закон гури, я шаргӀияб гури. Гьеле бугоха, гьечӀищха? Бугоха. ЧӀвай-хъвейги йиго, гьелги йиго, рагъулиги, къавулиги, гьедин жо гъоб жо битӀарайчӀоха. БукӀин ккел я хӀукуматлъулги букӀин ккел закон, шаргӀиябги букӀин ккола. Дуда МалахӀажин абулел рагӀан дида. Мун хӀежалтӀиги ун вукӀарайищ? Валлагь, хӀежалтӀи ун вукӀана, аги ячун вукӀана дица, ай гъоркь лъолар кий ун йигониги. Эниги ана. Дун кӀиго нухалъ ана, ай унтизе унтун кӀияй соналъ ай рокъо тун йикӀана. Духъего тӀубан бажарарайищ хӀеж? УнтичӀого, щолъичӀого лъикӀ тӀубарайищ? Щибго унти щолъи ккечӀо. Квешиси унти щолъи унайил авал лъикӀ вукӀаран, я дова вухвейлан, я унтилан. Гьанчи гӀун бачӀунеб гӀелалдехун, дур гьара-рахьи букӀаниги, малъа-хъвай букӀаниги, дуе абизе бокьараб жо бугищ рес щун букӀаго? Валла, жидерго эбел-инсуца берцинаб малъарги гьавун, цӀализе ритӀани цӀалун, рокъор ругони рокъор рукӀун. ГьагъалтӀаса лъикӀа жо гьечӀо, крас цӀализе лъугьун, цӀализе ккела, жидер лъугӀизегӀан лъикӀа къайдалъ. Гьеле гьев ПатӀиматил вас вуго, гьев ясалъул вас. Гьале гьанже бокьун ана гъой цӀализе витӀана, гъова цӀалулев гьанже гъо, ункъал курсалда ватилха гьев. Эсие батӀав цӀалув хъарахъ квеш букӀинароха, букӀинищха? БукӀинаро. Гьединго дова ясалъул гив кӀиявго вас цӀалули, гъвагу. КӀиего яс. Яс иланаха. Иявго ясги йиго, васги йиго. Ва кӀиего яс жидерго институтги лъугӀун ва высшее образование ешил лъугӀизе дила кӀиего эл гьениги хӀалтӀилей руго ва цӀалулей руго. Сидратилги руго элго лъиял лъабго кӀиго вас гӀи йищана хатӀаса цо. КӀудадал нух гӀодо тун гьечӀо гьез. Я. КӀудадал нухда ун вуго эл. Дозул кӀудадаги эвго лъидал вукӀар дирес. Гьеле хездае берцин михьу. ЦохӀо яс цӀаланаха, элъул эги гьани хӀалтӀилиюха. Малал буго берцинаб гӀуцӀараб хъизан. Малаца ва гьесул гӀумрудул гьудул Башадица гӀезаруна ва гӀумрудул нухде тӀоритӀана анлъго лъимер. Лъабго вас ва лъабго яс. Жакъа къоялда руго 12 лъимеразул лъимерги. Ас малъараги гьун, асда цадахъги цо дагьахъ вукӀана, цо щуго соналъ гӀияд нахъаги вукӀана асда цадахъ, ас малъараги гьун. Асул жиндирго ирс бокьичӀогун гьадинан ас гӀемер ун гьанижеда цӀали, цӀалийин ун. Доб заманалъ гьединан цӀалунги ватиларо, дирго рекъараб жо цӀализе кӀвана гьадида. Партийный школа лъугӀан дир, зоотехнический. Гьелдаса хадуги цоги кӀиго соналъги хӀалтӀан дун асда цадахъ. Хадув дица гӀумрудул тӀаса бищанаха, диего хӀалтӀи щвана, Анулда, районалда жани хӀалтӀизе щвана дир завхозлъун. Гьениги кӀвара жо гьунаха дидаса мачӀара дица. 28 соналъ 30 гьанса бан дица Анулда завхозлъи гьавули. Жиндидо бихьар къо бихьизе биччачӀо ас нижеда. БиччачӀониги къо бихьун, чӀого нижги рукӀинищха, ас малъухъин асулги эбелалъулги малъарас ниж таричӀоха. Нижеда кидаго оружо букӀана элъги инсуцаги, цунцада гъорлъ лъикӀ рукӀайил. Гьуинлъи вукӀин кколел вацияцалъул. Нужерго адаб гьачӀун дила чияца адаб гьоларил нужерил. Адаб гьез кколел хъизан дуркьуна. Нижеца эб адаб хвезе течӀин кколаха дида. Дунги гӀемер сон лъиянда гъорлъ хӀалтӀар чӀужугиго. Гъорлъ киятилаха дир цунцада гъорлъ лъиян, яц-вацалъул лъиялги рокьизеги рокьула дирго гӀадинан. Лъеберал кӀиго соналъ садикалда хӀалтӀар чӀужуго дун, воспитатель. Гьанже лъаларха гьуинлъи букӀунин кколаха цунцада гъорлъ. Эб буго азул мурадги, азул тӀадкъай нижеца тӀугьазиулевха. Нижеца малада гьикъана, рикӀкӀунищ дуца мунго талихӀав чилъунин. Малаца жаваб ургъичӀого кьуна. БукӀанин жиндир бокьулеб хӀалтӀи, бугин берцинаб хъизан ва диналде руссараб херлъи. Гьелдаса кӀудияб талихӀ щиб букӀинебин? ГӀадан хвалде ахӀулеб хун жода бохьичӀого, вехьасул тӀилида щай тӀад месед бикьулареб? Инсанасул гӀазизаб гӀумру борхизабизе гӀияхъанасул тӀилалъ тӀоцебесеб бакӀ ккола. ГӀияхъанас гьан кьола, гьединго рахь хӀан кьола, хӀеренаб квас рас кьола, мискинлъи нахъе гъола. Хириял районцоял, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, гьале ахиралде щвана нижер жакъасеб передача. Хал гьабуралъухъ баркала, сордо-къо лъикӀ, хабарал лъикӀал рагӀаги.